Gudde Moien, ech begréissen Iech an der Serie Kierchen a Kapellen zu Lëtzebuerg. Haut si mer zu Käerch. Häerzlech wëllkomm an der Kierch zu Käerch. Déi fréier Dekanats a Porkierch vu Käerch ass eng vun deene schéinsten Duerfkierchen aus dem Land. Si steet zënter 1968 ënner Denkmalschutz. D'Kierch gouf an 3 Phase gebaut. Den ënneschten Deel vum Tuerm mat der monumentaler Entréesdier 1727 ënner dem Paschtouer Leweling, an de Nischen lénks de Kierchepatréiner, den hellege Remigius, Bëschof vu Reims, an der Mëtt d'Consolatrix a riets d'helleg Lucia, Niewepatréinesch. D'Kiercheschëff gouf 1747 am Barockstil ënner dem Paschtouer Ningels gebaut. Hien huet mat vill Energie a Fachwëssen d'Regie vun dem ganze Bau gefouert. D'Haaschteng huet de Käercher Entrepreneur Jean-Pierre Baraquin an de Steebréch vun den Déifkolle gebrach an zougehaen. Ënnert dem Paschtouer Ernest Karriger gouf dann 1791 dee markanten Zwibbeltuerm dropgesat. Et ass och hien, deen déi al Klack aus der Nikloskierch aus der Stad fir eis Kierch kaaft huet. Si ass eng vun deenen eelsten aus dem Land a laut nach haut zu Käerch. Den Haaptaltor an d'Säitenaltär aus Eechenholz si 1755 vum Sculpteur André Royer vun Dikerech an dem Käercher Schräiner Fritsche Biwer hiergestallt ginn. Do fält besonnesch dee ganz räiche reliéise Programm op. Nom Konzil vun Trient sollt jo déi ierdesch Duerstellung d'Bild vun der éiweger Herrlechkeet am Himmel erëmginn. Um Antependium vum Haaptaltor Maria Verkündigung, iwwer dem Tabernakel d'Symbole vu Glawen, Hoffnung a Léift. D'Zentralbild ass Maria Himmelfaart, gouf awer eréischt 1882 vum Moler Jean-Pierre Hamper gemoolt. Iwwer dësem Bild dee monumental sculptéierte Gott de Papp. Dat Ganzt ass bekréint vum Hellege Geescht a Form vun enger Dauf. Lénks vum Tabernakel gesi mer den hellege Remigius, deen de Frankekinnek Clovis deeft. Op där anerer Säit de Kannerhellegen Niklos mat de Kënnercher an der Solperbidden. Iwwert de Sakristeisdieren lénks den hellege Péitrus mam Schlëssel a riets den hellege Paulus mam Buch an Iwwerliewensgréisst. De Priedegtstull war schonn an deer viregter Kierch a gouf méiglecherweis vum Africain Sancy sculptéiert. Um Schalldeckel stinn déi 4 grouss Kierchelehrer, den Ambrosius, den Augustinus, de Gregor de Groussen an den Hieronymus. Op de Stallen oder Chorgestühl gesäit ee wonnerbar Biller, déi ënnert der Regie vum Joseph Müller, deen aus Schlesie staamt, gemoolt gi sinn. Och d'Récksäit vum Altor ass mat altestamentarischen Zeene verschéinert. Déi sinn awer just bei Visite guidéeën ze bewonneren. Aus der fréierer Franzekapell staamt eis Pietà. Si ass eng vun deene schéinsten aus dem Land an ass aus dem siechzéngte Joerhonnert. Kommt Iech déi Käercher Kierch elo wärend de Summerméint méi genee ukucken, et ass derwäert. Si ass all Dag op, vun 8 Auer mueres bis 7 Auer owes, an dat d'ganzt Joer.